Kõigepealt SBCA tutvustuseks. Tegemist on Eesti riskikapitali ja erakapitali fonde kaasava ühendava assotsiatsiooniga. Meil on 40 liiget ja Eestis on olukord selline, kus aktiivseid fonde meil liikmetena on kaks, kellest üks on riiklik. Ehk Eestis täna praktiliselt riskikapitali ja erakapitali tööstust ei ole. Ja meil on visioon, et see eesmärk, et see turg käima panna ja visioon aastaks 2020 tuua Eestisse kokku 1 miljard eurot aktiviseerida era- ja riskikapitali raha. See peaks olema tark raha, kes paneb oma isikliku rahamängu, kaasab investoritelt raha ja on tõesti mures sellepärast, kuidas portfelli ettevõtteid arendada ja kasvatada. Ambient Sound Investments, nagu Tõnis ütles, on Skype'i kaasasutajate investeerimisettevõtte. Ja see, mis ma täna räägin, baseerub väga palju kogemusel, mis on sealt pärit. Meil on täna 25 ettevõtet üle maailma. Me näeme aastas kuskil 400 startupi tehnoloogiaettevõtet üle maailma. Me oleme investeerinud koos riikidega, seal olgas Soome ja Singapuriga. Me näeme, mida riigid teevad oma keskkondade arendamiseks. Ja ma pean ütlema, et võib-olla kohati selle pärast on ühel Eesti startupil väga keeruline meie juures rahastamisosas konkureerida, sest ta konkureerib meie puhul iga teise startupiga üle maailma. Tõnis keskis mul teha konkreetselt ettepanekuid ja ma vaatan, et ma olen ainuke naiivne, kes siis tõesti mingi ettepanekuga välja tuleb. Saalis istudes mul tundus see ennustamise järel teine variant, kuidas oma mainest lõplikult ilma jääda. Et seetõttu on enamus Eesti startupidel ja siin regiooni startupidel keeruline. Et me oleme näinud seda taset Ameerikas, taset Aasias ja meil on hypoteese, mida siin piirkonnas peaks tegema selleks, et ettevõtted kasvaksid. Lisaks konkreetsele ettepanekule, mis on juba probleemneks ole, ma ei baseeru ka mitte ühelgi uuringul, mis on teine kehv positsioon ettepaneku tegemiseks. Aga ma tahaks fokusseerida ühele tegelikult kitsale sihtgruppile. Eestis tehakse väga palju startupide osas, meil on kiirendeid. Startupide osas on üle maailma, on siuke haip, et kõrgkooli jätad pooleli garaasis teed ja varsti kõlistad börsi kellukest. Et sellised lood on väga säravad eeskujud, aga ma kahtlustan, et kasino jackpot on tõenäolisem. Et neid juhtub, aga neid juhtub pigem harva. Ja riskikapital väga tihti tegelikult, mis ta otsib kogend ettevõtjaid. Ja ma tahaks välja tuua siin tänases jutus ühe sihtgruppi ja teha ettepanekut, mida selle sihtgruppiga teha. Sihtgrupp on 35+, nagu te juba kõigist slaididest olete aru saanud, mis siit vahepeal läbi on jooksnud. Eestis oleks oluline ära defineerida, kui jagada ettevõtteid tehnoloogia ja nii-öelda tavamajandus, ma ei tea, kuidas oleks parem termin selle jaoks, ja orientatsiooniga globaalsele turule, regionaalsele ja lokaalsele, defineerida ära, mis on meie võimalused igas selles kastis. Need võimalused on erinevad. Meil kuused männid kasvavad, palmipuud ei kasva. Paljudele meist ei meeldi, aga globaalses tehnoloogiaris peakorterid siin ei ole reaalne. See ei ole reaalne. Me oleme selle teadmise eest maksnud päris palju raha. Ja ma jutus fokusseeruksin rohkem tehnoloogiale, globaalsele, regionaalsele. Kui ma siin nii-öelda nopin tendentslike põhjusi, miks nad on skaleeruvamad, nende lisand väärtus on suurem ja tehnoloogiapõhised ettevõtted loovad majanduses 5 korda rohkem kaudseid töökohti. Et seal on isegi osad uuringud taga. Aga see, ma ei taha öelda, et teised on kehvemad või nendele ei peaks fokusseeruma. Globaalselt ja teiste kastidega ma ei näinud eriti palju tegelikult vaeva ka. Nii et ettepanek on ühes nišis. 35+. Et see on üks seltskond inimesi, kes on läinud tööle kuskile suure ettevõttesse, korporatsiooni või startupi, mis on kasvanud suureks. Ja neil on olnud mõte, et ma tahaks oma ettevõtet teha, kui ma nagu saan omandan kogemust. Ja siis see kõik jõuab kätte. Sul on 2 last, mõnel 3. Sul on 2 autot, naisel ka, eks ole. Maja laen. Ja mis see siis, kuidas seda ettevõtet nüüd tegema hakkad? Kapitali piisavalt kogunud ei ole. Ütled naisele, et kuule need pärlid, mis ma sulle ossin, et viime need pandimaja ja ma hakkan proovima. Et see ei ole, see on see olukord, kus tegelikult ma pakun võib-olla 5% suure ettevõttes töötavaid inimesi võib olla. Nendel inimestel on olemas
reeglina mingi valdkonna tõsine spetsialiteet, mingi kogemus. Ja mis on noortel startupidel põhiline probleem ja meie regioonis, Ida-Euroopas, Skandinaavia, seal hulgas, me tihti ei tea, mis me teadma peaks, kui me globaalset äri teeme. Me ei tea täna näiteks, mis on maailmas parimad lahendused. Me ei tunne piisavalt inimesi, kliente, number 1, tier 1 kliente, kellele oma toodet näidata. Neil inimestel on olemas erialane kogemus, neil on tihti olemas juhtimiskogemust ja neil on olemas esmane kontaktvõrgustik. Uuringud näitavad, et enamus startuppe tuleb, mis jäävad kestma ja kasvavad, tulevad 30-35 plus, sest need inimesed teavad natuke rohkem, mida nad teevad. Aga ma ei halusta mitte kedagi teist, kes ma räägin sellest nišist. Neil inimestel väga tihti ei ole piisavalt akkumuleerunud kapitali, aga teadmised on olemas. Ja riskijulgus eelolevatel põhjustel on suhteliselt madal. Ja mis selle variandid siis on? Inimene annab alla ja ütleb lasta siis olla parem turvaline, lapsed vajavad toitmist ja ei liigu mõttega edasi teha oma ettevõtet. Teine tüüpiline mudel, mis me näeme, on hakatakse konsultandiks. Minnaks ära, aga konsultant, noh, järgmine kuu sa kellegile müüd oma teenuse maha, ei ole skaleeruv. Ja vähem tõenäolisem on see oma ettevõtte loomine. Et mis mu mõte on, võiks aasta proovida oma ettevõtet teha ja kui siis ei õnnestu, siis võiks konsultandiks hakata. Tähendab ega konsultatsioonil midagi viga, ma selles mõttes ei taha öelda, et see midagi viga on. Ma lihtsalt tuue sellegi seda fookust, et kust tuleks suurema tõenäosusega rahvusvahelisi skaleeruvaid ettevõtteid. Et ei taha kedagi. Ja üks mõte, kuidas seda asja võiks lahendada ja tegelikult ma olen praegu nagu hooandja rollis. Ma tean natukene EAS-is, vist ka MKM-is on juttu olnud ettevõtja palgast. Ma ei tea, kas see termin on hea tegelikult, palgatööst tahtsin just võõrutada. Aga mõttest, kus investorgruppide või äriinglite juurde tekiksid erainkubaatorid, kus oleks võimalik tulla 35 midagi sellist töölt, teha pehme selline või pehmem ülekanne, mis aitab riske maandada, finanseerida seda inkubaatori poolt, töötada välja idee, lisada juurde meeskond ja seejärel see ettevõtte ja tiim viia varajasema faasi fondide juurde. Vahendid, struktuurifondid, võimalikud töötukassa, väga huvitav asi. Ma tean mitut inimest, kes saab töötukassast tublisti raha. Noh, nii palju kui seal mingi limit vist on. Aga kindlasti sellel inimesel on potentsiaal teha oma ettevõtte. Ja tegelikult ka töötukassast on võimalik välja selekteerida, kellel on suurem potentsiaal teha analoogseid ettevõtteid ja sealt suunata need inimesed ümber inkubaatoritesse. Ja erakapitali roll on siin ka küsimärgiga, kas ja mismoodi saab see olla, et ilmselt mida rohkem on skin in the game või oma kapital kamängus, seda tõenäolisem see on. Paradoksaalselt, kui kas KredEx annab välja laenu või EAS annab välja toetuse, siis kui selle ametnik paneks ka raha sellesse ettevõttesse, kui ta toetuse annab, siis see oleks korruptsioon. Fondialdur peab panema oma raha, isikliku raha, ka nendesse ettevõttes, kuhu ta investeerib teiste investorite vahendeid. Siin on väga palju sarnust, aga meil on olemas ju kiirendid. Meil on olemas inkubaatorid. Ma näen mõlemat lähemalt, mõlemat teevad tublit tööd. Inkubaatorid on tihti meil riiklikud ja oma kapital ei ole mängus. Sellel on mõju. Kiirendid, mis on Eestis tehtud, on tublid, neil on oma roll, aga ma näen seda, et väga tihti selline 35 plus kogemusega inimene ei lähe kiirendisse. Väga palju maailmas nende maine on jätkuvalt, et siin õpetakse 3 kuu jooksul presentatsiooni tegema ja nagu üks tuntud Ameerika investor Vinod Khosla just asjaga ütles, et selle 3 kuu jooksul õpid ka ise nende slaididel olevat PS-i uskuma. Aga siin ma refereerin lihtsalt teda. Seal on väga palju ideid, seal on palju edulugusid ja kõik need asi ka. Seal on ka riske. Et siukses sihtgruppis otsida lahendust ja veel kord, et mu roll siin on mõnevõrra hooandja. Mul on väga hea meel, et riik tegelikult sel teemal mõtleb, kuidas neid inimesi aktiviseerida enne kui nad lõplikult otsustavad palgatööle jääda. Aitäh!